Pokaż, jaki jesteś śliczny. Brudny cały. O, Boże, Boże. Bułeczkę je z pasztecikiem. Taki śliczny jesteś, śliczny. To całe ręce, wszystko. Nie wywalaj. No nie wywalaj. Zjedz ładnie. No nie wywalaj. Proszę ładnie zjeść. Wsadź do buziaczka. Pięknie. A tą resztę, którą żeś wyciągnął, tu masz. Tu jest. Przecież nie wezmę ci tego, dziecko. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem gościem. No okej. Chyba dość. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony. Mały ocołomku.